Osian, ar garfan wedi cyfarfod eto wrthnos yma ar gyfer y ddwy gêm rwan. Dych chi'n cael cyfle i sgwrsio efo'r chwaraewyr fel sy'n nad bethau. Mae'r ymdeimlad o gwmpas garfan yna. Dyn nhw wedi cyffroi ar gyfer y ddwy gêm yma. Yndi, wrth gwrs, edrych ymlaen i'r gêm gyntaf yma yn Bosnia. Tos a ddim sylw o gwbl ar y funud i'r ail gêm oherwydd mae rhaid i ni fod yn canolbwyntio bob eiliad ar y gêm yma yn Bosnia. Mae'n mynd i fod yn gêm anodd. Mae rhaid i gael y darpariaethau yn gywir, ond mae pawb yn edrych ymlaen yn sicr. Dyn ni wedi clywed wrthnos yma sôn am dîm Bosnia enghraifft bod Edin Dzeko yn sodwr nhw, mae allan, mae o fewn yn y tîm. Sut ydych chi'n paratoi ar gyfer hynna a'r ffaith bod un o'r prif chwaraewyr nhw'n ffordd, ydych chi'n siŵr os ydych chwarae? Ys rhaid jyst paratoi fel bod o hynny? Ie, allan ni ddim cymryd gormod o sylw allan o hynna mewn gwirionedd. Mae rhaid i ni fod yn darparu y bydd o'n chwarae. Wrth reswm, da ni'n ymwybodol hefyd pwy all fod yn chwarae, ond mae hynna'n rhywbeth rheolaidd pan ydym ni'n darparu ar gyfer y gemau rhyngwladol. Felly, fydd na ddim surprises i ni. Beth bynnag fydd yr 11 fydd yn dod allan ar y cae i Bosnia. Yr unig beth da ni'n ymwybodol ohono fo ydy mi fydd hi'n gêm galad, mi fydd hi'n gêm eithriadol agos yma yng Nghaerdydd blwyddyn yn ôl. Ac mae'n mynd i fod yn her i ni, ond mae'r hyder yn uchel, mae'r momentum gyda ni, ac da ni eisiau adeiladu ar hynny. Yr unig anaf sydd wedi bod i garfan Cymru yn hyn ydy David Cottrell. Dyn ni wedi gweld ymwysodwr Bristol, Wes Burns yn dod fewn yn llefo. Be mae chwaraewr fel Wes Burns yn ei gynnig i'r garfan a pam bod chi eisiau dod o fewn? Wel, mae Wes yn un o'n chwaraewyr ifanc ni sydd yn sefyll allan. Wedi chwarae nifer o gemau rhyngwladol bellach ar y lefel iau. Yn y tîm dan un ar 20, fysa fo'n chwarae yn erbyn Denmark. Os fysa fo'r tîm dan un ar 20, ond mae'n bwysig bod gynnon ni chwaraewyr ifanc sy'n gallu camu y mewn, a mae wedi ymarfer yn eithriadol o dda ers dod i mewn. Mae wedi bod yn y garfan o blaen. Mae'n gallu sgorio goliau, mae gynno agwedd arbennig, ac mae'n bwysig bod ni'n dweud bod ganddo ni chwaraewyr ifanc sydd yn gallu dod i mewn i'r garfan fel hyn. Wrth gwrs, mae o'n gwanhau y tîm dan un ar 20 mewn gwirionedd, ond mae'n bwysig wrth gwrs pan mae'r cyfle'n dod bod chwaraewyr yn gallu camu mewn. Felly, mae o'n yn gyffroes o ran chwaraewr, ac mae o'n sicr yn gallu wedi dangos yn barod yn yr ymarferion ac ar lefel rhyngwladol yn barod ac allai chwarae lefel yma. Ambell yn holi hefyd am chwaraewyr fel Tom Bradshaw. Pa mor bell ydy chwaraewyr fel yna i ffwrdd o garfan a i barad ydych chi'n ystyried chwaraewyr fel yna hefyd? Ie, dydy o ddim yn bell. Unwaith eto, mae'n chwaraewr o gwmpas yr un oed a Wes. Mae yna 3 neu 4 o flaenwyr eitha tebyg yn dod drwodd, a mae Tom wedi sgorio dipyn o goliau yn barod i Walsall. Da ni wedi wylio fo 6 gwaith yn fyw y tymor yma, felly da ni'n monitro'n agos, ac mae gynnydd o wedi bod yn dda. Felly da ni'n llwyr ymwybodol o be all Tom ddod i'r garfan hefyd fel ambell un arall o'r blaenwyr sydd yn ymlygu hynna. Felly dyna beth da ni angen ydy chwaraewyr ifanc sydd yn cael eu cyflan eu clybiau ac yn dwy'n sylw. Yn sicr, mae yna 3 neu 4 o pynten. Yr gêm yn erbyn Bosnia dy Sadwrn felly, mae teithio i ffwrdd i ddwyrain Ewrop wedi profi'n broblem i'r tîm yn y gorffennol lle. Dych chi'n hyderus bod chi'n barod am yr her yna, dych chi'n gwybod be i ddisgwyl lle a bod chi'n gwybod sydd wedi daclo fo tro yma lle? Wel, i gychwyn â ni, mae'n mynd i fod yn gêm galad oherwydd mae Bosnia yn dîm o safon, ac mae rhaid i bawb fod yn ymwybodol o hynny. Mi gafon nhw chydig bach o hangover ar ôl cwpan y byd, ond mae yna nifer o dîmau yn profi hynny. Ond maen nhw'n ôl ar drac os lici di, ac rheolwr newydd wrth y lliw, ac maen nhw hefyd efo cyfle gwirioneddol o fod yn gallu mynd i Ffrainc yn dal i fod, felly maen nhw'n mynd i roi popeth i mewn i'r gêm, ac fe rhaid i fod yn barod am yr her o'r sialens yna. Ac wrth gwrs, da ni'n gwybod fyna awyrgylch Tampaid yn disgwyl ni. Felly mae rhaid ni hefyd fod yn barod am hynny, ond dwi'n meddwl erbyn hyn bod y grŵp yma, maen nhw wedi mynd drwy lot efo'i gilydd. Maen nhw wedi mynd drwy lot efo'i gilydd ar y cae, a maen nhw wedi mynd drwy lot efo'i gilydd oddi ar y cae. Ac bellach mewn safle da, maen nhw'n neud beth, maen nhw wedi aeddfedu, mae'r profiad wedi tyfu yn ystod y blynyddoedd dwytho yma. Ac rydyn ni'n derus ac yn edrych ymlaen i'r her dyddiau yma. Ac wrth gwrs, da ni'n ymwybodol o beth sy'n blaenau ni, ond yn derus ac allan ni delio efo hynny.